Inuup nukittoqutaasa ilagaat inuunerisimasap aqqusaarsimasallu akuerinissaannut periarfissaqarneq. Qamanilu inisseriarlugit ingerlaqqissinnaalluni. Atorsimasatta nukittuunngortittarpaatigut misilittagaartusitillutalu. Atornerini anniarneq piusarpoq, inissiinermilu inuunermut akersuussimaneq qujamasunninngortarpoq. Inuuneq pilluarnermut aqqutissiuuttuagassaavoq. Piitannguaq Alaufesen nunatsinni isiginnaartitsisartut silarsuaanni piginnaaneqarluartut ilagaat. Isiginnaartitsillunilu qujasaarisarnerani ilisimalluarparput, amerlasoorpassuatigullu puigukkiussatsinnik illartittaqaatigut. Qanittumilu atuagaarannguamik inuunermut tunngassuteqarluinnartumik eqqarsaatissiissutinik imalinnik saqqummersitseqqammerpoq. Atuakkiortutullu imminut taasinnaanngorluni. Uani aallakaatitassiami isiginnaartitsisarnera atuagaaqqamillu saqqummersitsinera pillugu Piitannguaq Alaufesen ilisaritipparput. Jakob Inga Alaufesenillu nukarlequtigivaannga. Tassa taakkua Aqisserniami nunaqarfeqarnikuupput, taamanikkut 60-it nalaani inuerisaaneq aallartimmat, Aqisserniap inuerutit taama Attumunuunnerit. Qatanngutigiit aqqaniliuvugut, tassa uanga aqqanilissaavunga. Taava qatanngutikka pingasut siulerisakka toqoreersimasut uanga sisamassaanni iluatsitsillunga inunngorpunga. Taava taamaalillunga qujangisaavunga angajoqqaanni imatut qanoq oqassuunga. Soorunami killilerneqartarlunga. Kisianni qujangisaasut pilussuullunga peroriartorpunga. Taamanikkut massakkutut mobileqanngilaq, iPadeqanngilaq, taamaammat silami pinnguarnipilussuugut, biileeqqat umiatsiaasat taavalu aalisarneq tamakku assigiinngitsut pinnguaatigisarpagut taamanikkut. Inersimaneruleriartornerminimita suut soqutigisarileriartorsimavai? 1989-imi Sisimiuni kollegiariartitaavunga imatut timersortuunngilanga uanga imaat tassami soqutigisanni. Kisianni immikkut soqutiginerulerpara taamanikkut kollegiariaratta. Aamma 90-imiuvoq, ukiup aappassaani imaat kollegiarluta aftenskolemi dramatikki pulaffigigakku. Taava taanna soqutigisatut aallunnerulerpara. Taava aftenskoleminngaanniit pakkutakkut Valerius Nielsen ingerlataani. Valeriusip piumaffigeriarmaga taakkununnga ilanngussinnaasunga taava taakkua kuuffigilernikuuakka taamanili. Isiginnaartitsisarnerlu assigiinngitsorpassuartigut ineriartuutigilluarsimavaa? Ineriartortitsingaatsiarnikuuvoq inuttut nammineq. Pissutigalugu taamanikkut sungiusaqatigiit immitsinnut ilisarisimagaluarluta kisianni ataasiakkaaleraangatta susuusaarluta. Uanga taanna ittoorutigisartagarigakku. Taavalu kisimiillunga takutitsisinnaanngitsutut imminut isigisarnikuuvunga, inissittarnikuuvunga. Taamaammat sungiusaasoralu aamma taanna avissaarutigigaluarnikuuarput, sungiusaasuma piumaffigimmanga, takusinnaallunga sunngorsinnaasunga taamaammat taanna sungiusaqqummagu. Taava taamanikkut tassa isiginnaartitsinermi peeraluarpunga imaak taavalu kisianni uteqqippunga tamatuma kingorna. Taava tassani imminut ineriartortinneq, imminut unammillerneq annertuumik piginikuuara. Nunamut pinngilagut suna tamaat ilikkareerlugu. Inuunitsinni killiffitta takutittarpaa sukkut immitsinnut ataasiakkaatut ineriartortitassaqarnersugut. Tassami nukilaaffigut ullut ilaanni saqqummertarmata. Taamaattumik ikinngutiga nukissakilliortutut misigiguit imaanngilaq inuuninni unittoortutit. Unittoorutigisartakkat uku takutittaraat inuunermi suli ilinniagassaqartugut. Nunamut pinngilagut suna tamaat ilikkareerlugu. Piumassutsilli takutiinnarpaa sunaluunniit anguneqarsinnaasoq allanngortinneqarsinnaasorlu. Eqqaamassavarput kukkujuitsuunnginnatta kukkusassaagut. Kisianni aamma qanoq iliuuseqarsigata eqqarsarluaqqaartarutta kukkunigut ikinnerujuassapput. Taamaattumik alloriarnissassinnut qunussutut pissuseqartarasi misigalugit ukua akiugassat. Tassami misigisarput sunaluunniit akioraangatsigu nukimmik pinngortoqartarpoq. Taamak misigeqqissagaluarutta ilikkagaqarfigisaratsigu atugarput. Isiginnaartitsisartuunerlu angalanerpassuarnik kinguneqartarpoq. Suliffeqarnermummita qanoq sunniuteqarpa? Tassa annertuumik feriassakka atortarnikuuakka, immaqa oqaraanni feriassakka atortarpakka aliikkusersuinermut. Kisianni qujanartumik maani Ilulissani Kommuni suliffeq, tassa atuarneq ornittakkamik pisortaagama. Taava angalarusuinnarlunga imminut itigariarama tassami tullersortinni ila. Tassa ukiumut angalallattaartuaannarama sulisumma maqaasigaminnga taamanikkut taava itigariarama freersinnaananga nammineq akilerlugu taava soqaraluarnikuugama. Taava kisianni kommuni periarfissinikuugaanga tamatuma kingorna uterteqqillunga qaammat nammineq angalasinnaanngorlunga akilerlugu feriassama saniatigut. Isumaqarpunga taassuma tassuunakkut kommuni taamatut iliornera uannut qujanartupilussuusoq. Taavalu tunniussaasoq annertooq ingammik kalaaleqatigut allat eqqarsaatigalugit. Taamaattumik tassuunakkut aamma Qaasuitsup Kommunianut qujarusuppunga. Pissutigalugu aamma taakkua sunneeqataammata angalanerusinnaaninnut. Taamaalilluni inoqatigut nuannaarsarnerusinnaallugit tassami pisariaqartitsinnaapertorlugu. Isiginnaartitsivimummita qaqigaangami qanoq misigisimasarpa? Nuannersupilussuuvoq scenemiilluni. Soorlu imaakkami inuit amerlasoorpassuarnik pissanganeq ajorpunga scenemiillunga. Taamaallaat ikittunnguit quliuppata takutitsuffissakka pissangasinnaavunga. Uani tassami taama piffissaq sivisuumik taamatut ingerlareernikooriarama sungiutiinnarnikuugakku taamaammat qilanaarutigisarpara scenemiinnissara. Tassa qilanaarlunga utaqqisarpara. Illoqarfippassuit nunaqarfiillu aamma tikittarnerini suut nuannernerpaatut taakkartorsinnaava? Immikkuullarissuup soorunami tamarmik nuannersupilussuupput, aamma nuannersorpassuaqarput. Kisianni tikillugit immikkuullarittartuupput soorlu Tasiilamiilluni, uku avinngarusimasut aamma Qaanaamiilluni. Uannut puiunaannerpaasarpoq immaqa Qaanaamiikkaangama. Tassa taakkua tikilluaqqusillaqqillutillu aamma inutsialarujussuullutillu immikkut misiginartarami qanoq oqassuunga. Immikkut taakkua pissusilersuuteqartarami qanoq oqassuunga. Nuannersorujummik malunnartumik assorujussuaq. Taamaammat neriuutigigaluaqaarama ukioq qangalinngorami Qaanaamiillunga ukioq manna Qaanaaq takusinnaassallugu. Inuunerit akisussaaffigaat. Pilluaatit ilinnit aallartittarput. Illillu inuuneq pilluarnartumik atussallugu toqqarsinnaavat. Toqqissineq qinerukku pilluaammit qulliit kuuttalerumaarput. Ullumikkut inuunerpit qanoq innissaanut illit apeqqutaavutit, allannguisinnaavutit piumaguit, nuannaarlutit atorsinnaavat. Taava illit namminerpiaq imminut aallaavigalutit inuuneq aqussinnaavat. Allanik pisuutitaqaqinak oqarlutit taakku taamaatsikkaatsit. Illit inuuneq nammineq akisussaaffigaat. Illit qanoq iliuuseqanngikkuit inuunerit taannaajuassavoq. Illit inuuneq akisussaaffigaat oqanngisaannarillu uuma ima inuutikkaatit. Taamaassappammi aalajangiisinnaassuseqarnak inuunermut maleruutiinnalersimassaatit. Sapinngilatit imminut naleqanngitsutut isigisarnak. Inuuvutit pisinnaanngorsarsinnaallutillu piginnaaneqarfeqareersoq. Isiginnaartitsisartuunerullu saniatigut socialpædagogitut ilinniagaqartuuvoq. Taamanikkut Sisimiuni nuureerlunga tassa fiskeriassistentinngornikuuvunga. Taava fiskeriassistentitut naammassigama ukioq ataaseq fabrikkimi sulivunga. Kisianni taamanikkut fabrikkimi sulinerma nalaani klubbertartupilussuugatta unnukkut. Taava tassani klubrådiugatta. Taava sukataartartupilussuugatta, atukkagut pillugit isertartut. Isertartuusugut. Taava Jensina Berthelsenip kaammattornikuuaanga, taamanikkut uffa tassami fabrikkimi aamma sulilereernikuusunga. Inunnik inulerisut tulluarnerugamik soormi inulerinermut imaattorluinnaruma immaqaliaagooq periarfissaqartunga klubbimi aamma sulisinnaallunga. Tassa taamanikkut inuusuusattunnguugamami ullaakkut arfineq-marlunnoortarneq artuusangajakkakku eqqarsarnarpunga, taava ajunngilaq tassa socialmedhjælperinngorniarniarpunga qinnuteqarniarpunga. Taava taamanikkut iluatsikkakku aamma klubbi taanna praktikkerfigeriarlugu naammassinerma kingorna suliffigilerpara. Tassa tassanngaanniit inulerinera ingerlanikuuvoq taavalu Ilulissani nooriarlunga najugarasa qimannagu aamma pitakunngorniarluta naammassinikuuvugut 11-miunnguatsiarpoq. Pisut pereersimapput. Peqqissimisutigisarnagit pereersimasut. Taakkumi pereersimapput allanngortinneqarsinnaajunnaarlutik. Taamaattorli ilinniarfigikkit kanngusuutigeqinagit pisimasut taakkumi uteqqissinnaajunnaarlutik qaangiussimapput. Taamaattoq ilinniarfigisakkit. Inuuneq taamaattuaannanngilaq, inuuneq ineriartortuugami allanngortinneqartarpoq. Inuulli namminerpiaq tamanna akisussaaffigaa. Taamaattumik inoqatitit ineriartorsinnaanngitsutut takorluunngisaannakkit. Qanormita atuagaaqqamik pilersitsinissaminut siunniussaqaleriartorsimava? Inuusuttuaraalluta kammalaatigalu aammalu tassami inuusuttuaraatigullu ilaanni kollegiaqatigiilluta aamma inuunermi eqqartuingaatsiartarnikorujussuuvugut assigiinngitsunik upperisat suna eqqartuisarnikooqaagut. Tassa taamanikkulli ikinngutikkalu aamma eqqartuisaqaagut. Kisianni uani Facebookeqalermat, allattarnikuugami inuunermi eqqarsaatissiisunik, sapinngitsugut inuunermi akersuunnartunut akiuutiinnassalluta. Taamatut allattarninni inuit pisariaqartitsillutik qujamasullutillu saaffiginnittartut amerlavallaaqimmata tassa taanna aallutiliinnarnikuuara. Taava tamatuma kingorna, inuit kaammattullattaartarnikuugaanga qaasaqqummersitsiniarit, taamaariarmat Facebookikkut arlaatigut aperinikuuvunga imaattoq. Taamatut atuagaaqqamik saqqummersitsiniaruma ikiortissarsiorlunga. Taava qujanartumik Ivalu Egede Miatilik saaffiginikuuaanga nammineq ikiorsinnaallunga. Taava Facebookimi allatakka ilai katersoriarsinnarlugit tassa Ivalumut nassiunnikuuakka. Taassumalu tassa aqqutissiuunnikuuaanga, saqqummersitsisarfimmut. Sapinngilatit. Ikinngutinnguara imminut pisinnaasutut isigiuassaatit. Sapinngilatit pisinnaavutit allannguisinnaassuseqarputit. Angusaqarsinnaavutit pikkoriffeqarputit. Sunaluunniit ilikkarsinnaavat. Asanassuseqarputit asannittuullutillu. Imminut suunngitsutut isigisarnak inuuneqassutsip takutimmagu tamatta immitsinnut atorfissaqartittugut. Suut aqqusaakkat piinnarlugit inuunernut arrattuusillutit imminut kanungariuk inissittarnak sapinngilatit. Piitannguarmita inuttut isiginnittaasiaq qanoq ippa? Massakkut inuunermi isiginnittariaasera eqqarsaatigissagukku, isumaqarpunga tamatta, inuunitsinni assigiinngitsunik atugaqaraluarluta pikkoriffiginerusinnaanngipput, inuunerup nuannersortaani isiginninnerussalluta. Pissutigalugu nuanniilliuteqaleraangatta, ilaatigut annertuallaamik nuanniilliutigisartakkagut eqqarsaatiginerusaratsigit. Allaanngivippoq inuuneq taannaannaalersimasoq, inuuneq nuannersortaqanngitsoq. Kisianni inuunermi uanga nammineerlunga aamma aqqusaangarpassuaqarpunga. Taamaattumik uppernarsinikuuara aamma inuunermi, qanorluunniit atugarliortigisimagaluaruni qamuuna, inuunermi toqqissineq aamma nassaassaavoq. Inuunerup, aamma inuuneqassutsip takutippaa. Inuunermi qanorluunniit atugarliornerpaaffissatsinni inuuneqartitaasimagaluaruttaluunniit imaluunniit inuuneqarsimagaluaruttaluunniit, inuuneq nammineq akisussaaffik tigugaangatsigu nammineq ilusilersorsinnaanngorlugu nammineq siunnerfilerluta ingerlassinnaanngoraangatsigu, qanoq inuunerup nuannernerusumik ingerlanissaa toqqarsinnaanngipput. Inoqatisi eqqartuuteqinasigit. Inoqatigut allanngorfeqanngitsutut eqqartuuttuusillugit inissittaarutsigit inuunermut isiginnittaaserput ajorsimassaaq. Inuuneqassutsimmi takutimmagu inuk imminut allanngortilluarsinnaasoq. Soorlu aamma nalunngikkippput inuk qanorluunniit inuunerlutsitaasimatigigaluaruni nammineq akisussaaffik tigugaangamiuk inuunerisimasanilu inissitsiterlugu taava allatuulli inooqataaleqqittartoq. Allaammi aamma nammineq inuunerlussimagaluaraangamiluunniit imminut qiviarneq aallaavigalugu inuunermik allannguilluinnartoqarsinnaasoq. Taamaattumik inoqatisi eqqartuuteqinasigit allanngorfeqanngitsutut. Siunissami atuakkamik saqqummersitseqqissinnaanersoq aperiganni ima akivoq. Taanna neriuutigivara tassa inuunermi peqqinnartuuvoq imminut eqqarsaatit illuatungilertuaannarnissaat. Tassa taamaammat takorloorpara aamma inuunermi oqariartortumik taamaallunga saqqummersitseqqissinnaanera. Uani nunatsinni malugisinnaavara pisariaqartinneqartupilussuuvoq inuunermi akersuunnitsinni kalluinnissatsinni eqqaasinneqartuartarnissarput. Inuunermi nuannersut amerlanerpaapput. Nuannaarutit inuunermi amerlanerpaapput. Inuulli namminerpiaq aalajangertarpaa qanoq inuunini atussanerlugu. Taamaammat inuuninni periarfissarpassualimmi nuannersorpassualimmilu nuanniilliutinnguussimasut inituteqinagit inissikkit ingerlaqqillutillu. Sapinngilatit pisinnaavutit, meerannguugallaраvilli paanngorlutit tunniutiinnajuitsuuvutit. Taamaammat nammineq sumunnassanerlutit aalajangersinnaanngorsimavat, naak paannguinnarsimagaluarlutit. Asaniarit imminullu akueralutit. Iperaasinnaaneq ilinniaruk. Oqittuinnaanngilaq, naammanngilarli inuunermi imminut erloqisittuarneq. Asavakkit. Piitannguarlu inuunermini aqqusaangarpassuaqarpoq, naggataatigullu inuiaqatigiinnut ima oqariartuuteqarusuppoq. Soorunami qatanngutikka quliupput uanga nukarlersaavara assersuutiga. Taamanikkulli takunnissinnaassuseqariartorpunga aamma inuunerup qanoq imaqarsinnaaneranik. Taavalu nammineerlunga imerajuttutut inuuneqarnikuuvunga. Nammineerlunga ikiarorajuttutut inuuneqarnikuuvunga. Taava taamaattumik inuunerit nammineerlunga ajornartorsiornerpaaffinni toqu eqqarsaatigisarnikuuara. Nammineerlunga saaffissaqanngitsutut misigisarnikuuvunga. Nammineerlunga kisimiittutut eqqarsaatersuutigisarnikuuara kisima ajornartorsiutit pigalugit. Kisianni tamakku tamaasa qaangeriartornerani imaluunniit qaangiunnerani eqqarsaatigilernikuuara eqqarsaatigisarlugulu. Taavalu ilumut uppernarsaatissaqarpoq inuunermi atukkatsinni kisimiinngilagut taamaalluta. Taavalu allannguisinnaanini nammineq pigigipput. Taanna uppernarsinikuuara soorlu imatut oqarlugu: Uanga pisuutitassaqanngilanga massakkut angajoqqaama taamatut inuutissimagaannga. Uanga pisuutitassaqanngilanga taamatut pisoqarnerani atugarliortunngorsimanera taakku pisuussutigigaat. Tassa inuunermi iperaasinnaaneq ilinniartariaqarpoq aamma. Artornartuuvoq, kamannartuuvoq, alianartuuvoq. Kisianni inuunermi atorsimasanik, atorsimasat toqqammavigiuarlugit tassami taakku nuanniillutik eqqarsaatigaakka. Taakku piujuarlugit, aliasuutigiuarlugit ingerlassagaanni inuunermi nikallornartumik naapitaqaraanni taakku uteqqittuussisaramik ila. Taamaammat pingaarutilipilussuuvoq ilinniassallutigu tamatta. Inuunermi atorsimasatta iperarnissaat, nukillaarsaatitut atortakkatta. Ajattoqinagit misigissutsit atukkatit. Inuuneq nuannersuinnarnik imaqanngilaq, akuerisariaqarpoq aamma akersuunnartoqarmat. Imminulli nalliginani inuunermut akersuuttariaqarpoq akueralugillu misigissutsit atuuttut. Ullunik aliasuffeqarpoq, pakatsiffissaqartarpoq, kamassimaarfeqartarpoq, akueriuminaatsitallu suulluunniit takkuttarput. Nikallujaallutilli inuunerit ineriartortiguk ajattornagit misigissutsit atukkatit. Eqqaamajulli sivitsuullugu imminut nuannilliortissannginnavit inuuneq qaamanertut takusassaammat. Inuuneq nuannersutut aamma qiviaraanni aamma nuannersussarsioraanni nuannersorpassuarnik naapitassaqarpoq. Uani erseqqissaatigerusuppara tamatut ajornartorsiornerpaaffimmi qinigassat ilaanni marluinnanngortarput inuuneq toquluunniit. Kisianni inuunermik qinersineq nikallujaannerlu tassaavoq taanna inuunermi nuannersorpassualimmik misigisassarpassualimmik inuunermik ammaassisumik tunineqarnikuuvugut. Taannalu tassa qinertarparput inuuinnarnissatsinnik qinersigaangat. Inuunermi qinersigutta sunaluunniit ilikkarsinnaanngorlugu qinissuarput aamma. Sunaluunniit angusinnaanngorlugu qinissuarput. Nammineq apeqqutaagami ilissooq piumassuserput sumiinnersoq periarfissarpassuaqarpoq sunngorusukkutta. Periarfissarpassuaqarpoq inuunerup atortitaani sumuluunniit angalasinnaalluta. Tassa inuup nammineq taanna aalajangertarpaa. Misigissutsinni uani taamatut kiserliornermi ajoraluartumik nalunngilarput ilaatigut toqoqqinerneqartarpoq. Kisianni isumaqarpunga tamatta nukittunerusariaqartugut, eqqarsarluaqqissaartariaqarpugut, nunami maani oqaasinnguini sakkugissuarput, iliuuseqarnerlu ineriartortitsissooq. Isumaqarpunga tamatta taanna pikkoriffiginerusariaqaripput. Oqaasinnguiniaritsi, oqaasinnguinngikkutta paasineqarsinnaanngilagut qanoq inissisimanitsinni. Soorunami oqaasinnguiniarluni ilaanni asasanut, ingammik asasat taakkua taamatut iliorsimappata iluatinnarsinnaasarpoq. Kisianni nammineq inuuneq iluatinnarnerpaavoq ineriartortissallugu. Taamaammat tassani piffimmi ajunngilaq ineriartoqatigiissuugut asasagullu taanna ajornartorsiut aaqqinniarnerani. Taannalu toqqississutsit nassaarigaanni iluarnerpaavoq.